benshi muri mwebwe mwari ngaha mwarabonye ingene igitaramo cagenze yuko yari amateka ageretswe ku yandi mateka. Muri kano kanya rero reka duhe ijambo nyene urubanza nyene igiteramo cabaye ku munsi w'ejo anatubwire n'ibindi bizo twakire itaha iwacu Bruce abenshi bazi ku izina rya Bruce Melody kuva muri management yiwe isanzwe iri na hano mu gihugu c'u Burundi. Ari gusanzwe murakoze cyane ndabashimiye cyane mbere byose ko mwabashije kwitabira kandi mwese ntabwo byari byoroshye ko tubibabona hanyuma habayeho izindi mpamvu zatumye bikererwa nizere ko mwatubabarira bari babanje kubivuga umukiriya yabivuze ariko reka nanjye bisubiremo nizere ko izo mbabazi mwazibahaye murakoze. Rero nishimiye kuba ndi mu gihugu cy'u Burundi hari ibyabanje ariko ntabwo ibibazo bituma umuntu adakomeza kubaho cyangwa ngo areke ibyo yakoraga. Mwarakoze kudushyigikira gutegura igitaramo cyatambutse no kukimenyesha abarundi bose nabyo ndabibashimiye. Impamvu nyamukuru rero itumye turi aha ngaha ni uko hari igitaramo twari dufite cyari gikwiye kuba kiri kuba uyu munsi ariko nticyabashije kuba kubera ko imyiteguro itagenze neza. Rero twahisemo kukimurira ejo ku munsi w'icyumweru hanyuma naho cyari kuzaba kandi twiteguye gusubiza ikibazo icyo ari cyo cyose muri ngo kibaze itangazamakuru. Murakoze. Nuko mubyumvise nyene urubanza nyene igiteramo ariwe Bruce Melody arashoboye kuvuga ati igitaramo kizoba ku munsi w'ejo ntibyakunze ko kibuno munsi ariko genda mushikane inkuru kure genda mubabwire yuko ejo nta gisivya igiteramo kizobera ngaha nyene amateka azosubira kandi yandikwe hano nyene muri kino kibanza turimo. Ushobora kwibaza ibibazo byinshi nibaza yuko umwanya n'uwanyu umuntu wese aridondora avuge isamirizi canke ikimenyesha amakuru asanzwe akorera hama abaze ikibazo cyose yumva yifuza kubaza akibaze mu bugwaneza akibaze mu mahoro hama ibindi biraza kubandanya. Ndabona hariya hari abantu babiri bamaze gushira amaboko yabo hejuru Landry na kuresha umwanya na Gaye turakira ibibazo bitanu bya mbere hama ibindi turaza turabyakira. Murakoze. Oyavuga barakumva. Nibaza yuko umuntu wese arafise uburenganzira bwo kubaza ikibazo arabaza ahari baraza kumva nta kibazo bamwishyura. Murakoze. Nitwara Nzi Promota utananirwa n'abasanzwe muri ikinyamakuru Hito TV n'abasanzwe muri kandi Samirizi Black FM Samiranira kuri Megaes 99.9. Ikibazo narifise kuri Bruce Melody igihe tuza kumutegera kwa cy'indege niho narindi twarashoye kugira byinshi tuyaze nkuko yashoye guha umwanya abanditsi n'abakwisha makuru kugira bashobore nkora wenda n'ubu sinavuga ko namenye byose ariko byibura hashize icyo gihe hashize imyaka 8 urumva ko urugendo nakomeje kwiga no kureba ibikenewe ku isoko mbega narakuze muri rusange ntabitezeho cyane. Ikindi kibazo bashije ni icyo ku kibuga cy'indege navuze ko hari ibibazo n'abantu ariko bigomba gukemuka ubwo twaje koko byarakemutse tutagiye cyane mu nzira byanyuzemo ngo bikemuke ariko byarakemutse. Hanyuma ibisigaye bifite ababishinzwe aribo bavoka nibo bari kubikurikirana. Ikindi nagira ngo mbwire abantu nakomeje guhura n'abantu bambwira ngo pole ntabwo napfuye nta kintu nabaye. Ibi ni ibintu bibaho kandi kuba ngiranye kutumvikana n'umurundi umwe ntibisobanuye ko abarundi atari abantu beza. Abarundi ni abantu beza ndabakunda kuko nabo bakunda umuziki wanjye ntacyo mbahaye. Dufite ukundi twahuje rero nta kintu na kimwe gishobora gutandukanya ibyo kereka icyabizanye kandi icyabizanye nta muntu n'umwe ukigenda. Ikindi warubajije kubivugwa na cyane ko
Bruce Melody tuba yashimiye yuko Grand Star mvuga ati nk'aba bari legend abarundi basabi n'abandi baza muri iki gitaramo agashima gukora n'abitwa ko ari abita ba coming n'abandi bitwa ko badafise izina nk'abo bahari ayo makuru yo bariyo ga Bruce Melody kubera ko abekidumu n'umuntu wanjye Big Fizzo n'umuntu wanjye Sabi n'umuntu wanjye gukorana nabo ibyo biri hirya gato yuko nakorana n'abandi ntazi nabo tutaziranye muri make ndabisobanura ko umuziki mwiza hari abahanzi beza bashyashya bakora indirimbo nziza yewe no mu Rwanda bakazikunda abo ngabo bakeneye amahirwe cyane kurusha abakuru kuko abakuru barabakunda i Kigali na hano murabakunda murabazi byose nabashe kubibona hanyuma bo hari ibindi dupanga bitari guperforminga gusa ko guperforminga kuri bo ntabwo ari ikintu kidasanzwe ariko aba bakiri bato bakeneye ino platform kugira ngo babashe kugaragara wenda niba hari icyo nshobora kubafasha ku bantu baje icyo bikora uko niko bimeze hanyuma bariya bandi bo bakuru dufitanye ibindi tubanamo n'uburyo bwiza bwo kubikora harimo n'izo ndirimbo bavuga wenda no igihe cyo kuzisohora cyo kitarangira iki gitaramo kije gufasha iki umuziki w'u Burundi apaye kuryoherwa n'amafaranga zo kugira iki gitaramo cy'icambere kirufasha umuziki w'u Burundi bwa mbere ni igitaramo nyine umuziki no gutarama birajyana mbere na mbere tugiye gushimisha abafana bacu njyewe n'abahanzi b'abarundi tuzaririmbana bazaba ari hano tugiye kugera imbere y'amaso y'abantu dukunda tubaha umuziki mwiza hanyuma ikindi cya kabiri ni uko bisa nk'ibyumva umuziki nyarwanda n'umuziki w'abarundi kubera ko turi abantu basa nkaho turi igihugu kimwe kuko tuvuga ururimi rumwe dusangiye ururimi buriya ururimi ni ikintu kinini cyane ku mpande zombi kuko ushobora kumbaza gushaka kubyumva ni binini cyane kuko umuntu wese wumva ikinyarwanda akwiye kumva umuziki w'uburundi umuntu wese wumva ikirundi akwiye kumva umuziki w'ikinyarwanda nibaza yuko twabandanya twakira ibibazo hama ndabamenyeshe yuko umumenyesha amakuru yose ari muri kino kibanza arafise ikibazo yaje yifuza kubaza nico gituma twokoresha umwanya muto kugira ngo umuntu wese ari muri kino kibanza ashobore kumva ngaha avuze ati ca kibazo nakuye muhira nashoboye kukibaza ibintu byagenze neza mukoresha umwanya kuva kuri wakarayi cyane ngomba ndashimira kubona abantu bamenyesha amakuru batacitse intege kuri bya munsi ngene twaje ngaha tugataha tutabajije ibibazo twateguye ariko ngira kumbaze mbareza aho nyene ati ni igiki cyatumye ujya munsi Bruce Melody be kumwakira tutashoboye kuronka kanya ko kubaza ibibazo akandi ni kamwe gusa twarabonye Bruce Melody kuri stage byararyoheye cyane mu by'abantu benshi bari bibaza yuko Bruce Melody ataza kuba afise mood ataza kuba cangamutse cyane mu giteramo eske Bruce Melody ivyo yari yahitiyemo ibyavuzwe byinshi ndetse n'ubu bikivugwa byararangiye n'amahoro menshi muri we meze gute yumva ameze gute gushika kuri no saha urakoze ikibazo cya mbere wajije impamvu umunsi twagomba guhura tutabashije guhura ntabwo byakoze ko duhura kubw'impamvu zitandutseho nta kundi nari kugira kandi nizere ko mubabariye ko mwantegereje